Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын декадата саҕаланна. 10 күн устата тыа хаһаайыстыбатын уонна тыа сирин бигэтик сайыннарыыга туһуламмыт киэҥ хабааннаах дьүүллэһиилэр барыахтара. Евгений Тойтонов сырдатар. Тыа хаһаайыстыбатыгар туһуламмыт декада бастакы мунньаҕар Ил Дархан Айсен Николаев ааспыт сылга Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар оҥорбут туһаайан этиитигэр тохтоотулар. Чуолаан үүт харчытыгар болҕомтолорун уурдулар. Ол курдук үп барыта уу харчынан бэриллиэхтээҕин эттилэр. Переработчик төлүөхтээх 10 солкуобай буолана эмиэ тугунан харчынан бэриллибэт. Уотурбаннаан, бурдугунан, онно араас дьоннор бааллар. Кимнээр мини аҕалан баран хыанатын үрдэтэн бараннар биэрдэхтэн эмиэ хаччытан хабан кэбиспит курдук буолан тахсар буолуохтани. Онон ити тыа хаһаайыстыбата бэриллэр көмө механыахпар барыта ыраас хаччынан буолуон наада. Маннык араас өйдөбүл үөскээбэтин курдукына хаччынан ыллын уонна баран бэйэтэ ол уотурбат тыластын, ГСМ ыллын, эт ыллын, килиэп ыллын диэн буоллаҕа иһэр. Мунньахха маны сэргэ үүт харчытын хойутаппакка утары биэрэн иһэр тоҕоостооҕун эттилэр. Итини таһынан биирдии ыанарынахха бэриллиэхтээх үбү уонна үүт харчытын улуустарынан арааран көрөргө сүбэлээтилэр. Частично улуустарынан ылан эмиэ уларытыахха. Холобура, республика 10 тыһыынча лидері үүтүттэн 60 бырыһыанын бу сири бу центральный уонна заречный улуустар биэрэ олороллор. 60 бырыһыанын. Ол аата бу улуустарга биһиги үүтүнэн ыыттахпытына бу дьону быыһаан ылабыт. Дьоммутун, норуоппутун сүөһү тэйиититтэн таһаарыахтаахпыт. Бу алтан соккуойа үрдэ сүргү истэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын уонна тыа сирин сайыннарыыга республика ааспыт сылга 12 федеральнай таһымнаах сөбүлэҥи түһэристэ. Уопсай суумата 2 миллиард 200 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Аны тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы саҥа тосхол оҥоһуллан 786 мөлүйүөн угулунна. Миллиард 448 миллион бу комплексное развитие сельской территории программа соглашение подписывают. Ол суола ахпакка, суолга аҥардас тыа суол оҥоруутугар 320 миллион федеральный харчыналаан уопсайа миллиард миллиард 900 миллион. 10 күн устата тустаах үлэһиттэр киэҥ дьүүллэһиини ыытыахтара. Бу түмүгүнэн Ил Түмэҥҥэ тыа сирин уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарарга туох ирдэнэрин быһааран анал дьаһал ылыныахтара. Евгений Тайтонов, Павел Пахомов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.